My country people, my people, my people, yo, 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 and Juju Ekwensu, they come dey laugh. They were so happy yesterday. They thought our beautiful Queen May Yul Edochie is gone. May Edochie don finally comot. Attack. They come dey give am attack, woto, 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 woto. So they thought she was gone for good. But no. She left to prepare to come back. Yo, don't you know me? That she's a strong woman and she no dey give up. What did May tell you? He said, "I will never leave that house for you." For her to leave that house for you, e go use am take do market company. Eh? E go talk to selling and buying warehouse. People will be using their car to bring goods and take goods. All the people wey she dey supply market, they dey come there, they carry market by themselves in that house. So if you have the dream, you and Juju Ekwensu, somebody said yesterday that you guys were celebrating so bad that May has finally left. For where? That means you don't know May. If you can crack May, it's 2 years now, going, running. If I don't crack her down, you can't crack her. You can't bring her down. That's why she's still standing and strong. You see this, your cultists and member, your native doctor, tell them that, guys, let's look for somebody victim, another victim. May Edochie cannot be cracked. And she cannot succumb for anybody. My wonderful and amazing people, I greet and I salute all of you according to una time and location. You are all welcome back to Ada Universe TV. If you never subscribe, quickly hit and smash the button wey say subscribe. If you don already subscribe, I say thank you. Baba God wey dey for heaven go bless una for me. If you dey watch me for Facebook page, press the button that said follow. If you are watching me on YouTube, subscribe, share, comment and like. Put on your notification bell. Put on your membership. I say thank you. God bless all of you. Let's go back to Yo and Juju Ekwensu. Yo, Yo, Yo and Juju Ekwensu were celebrating yesterday. They make some posts happy, thinking that May Edochie is gone forever. It's gone for good. They don take over now. They get everywhere now. That was their celebration all about yesterday. But guess what, guys? May did not leave. She comot for house for prayer and go and bring pastors to dig. Hey, you guys don't know what is happening. I go give una the gist of digging later. But let me finish this one first. May Edochie, they were giving her woto woto, too much attack, dream, baba dream. Throughout, that was that inside early this week. So the pastor now go say, make they go church, that they need prayers. This December don near o, that they need to pray. He said, okay. No problem. My people o, na im May come tell them say, okay, if they go to pray, that means you are going to bring people for prayer. Now the pastor come say, definitely. By then, Yo and Judy don dey celebrate o, because they came to the house over again. They don dey say, okay, wetin they go do to the security men since May has run away? They will now take over. As I dey talk to you so, Yul Edochie and Judy body dey fire. Plan change. They did not see this coming. They no plan am. They don't know that May left to go invite a powerful man of God. So when he went to the pastor, they finished prayer, come call his legal team. They come sit there, come do meeting. So the legal team, one of them come advise and say, "Where that house dey na target. He can use that house for so many things. Even though nobody buy am, even na renting, people go rent am for office. Because the house has different, different apartments, and people will take it. People wey dey come stay 3 days for holiday, dem dey take am. But meanwhile, they have to do some cleansing first." So, which the pastor agree that cleansing him is very, very important. And true, true, they swing into action and they enter cleansing. They brought about six pastors this morning to the house. Immediately they enter, they tell me say, we don first, two say they don first come before and nothing was there. How come? Na him make come laugh. He say they visited. He say, "Eh, eh. Now, how they take dey put the thing for the house, I will tell you. When they go native doctor, native doctor go give the thing, give them. They go hold am for bag or hand. The thing go melt, enter underground, not physical eyes." Na wetin the pastor explain be that. You don't see juju physical eyes. That's how e work. Person just carry juju come give you, no. They can send it to your body. They can put it in your. So far you don step leg in that house. All those wey those kinsmen dey come, some of them, I don't trust them. As they step leg for your compound, you go see am, the juju go go down. E go melt and enter ground. You don't need to see am with your physical eye. Now, that's why you see some people, they go enter your compound, they go pack sand in your compound. But you are not there. So that sand wey they pack, because your leg don't match am, they'll use am go do juju, e go affect you. That's why when you catch anybody packing sand in your compound, then they hold the person. Say, "Come, you, where you dey take this sand dey go?" They go hold am, they go beat am, they go take am for your hand. I don see so many times wey they catch person wey dey come pack sand. So anytime wey they step their feet or their leg in May Edochie compound there, they are depositing things on the floor. They will be talking to you, but as they stand for 2, 3 minutes, e don melt, enter ground. You no go see am. So now, as I'm talking to you now, May Edochie have seven pastors. They're digging right now. Man, what they saw. The first one wey they say they see wey e shock me. They say they first of all see clear pot. Big pot. Olden days one. Na they bury for ground there. Water dey inside. Different thing dey inside. Different kind of animal wey never kpai dey inside pot wey e dey underground. That is the first one they dig out. And the pastor tell them say there's two or three left. You see am? You see how long they don dey put things there. So according to wetin those pastors talk, those animals wey they put inside that house, na im dey come out for night. Make dem dey get bad dream, bad nightmare, attack. They don put am for that house. So they are not coming that night because they are agents of devils. They are already in the house there. Those animal wey dey for that pot, like cat wey dey there, like snake wey dey there, like bird wey dey there, Judy Ekwensu and Yul Edochie dey feed them. They put something in that pot wey go feed them like a year. So they don already deposit them in that house. So anytime you sleep there, you get attack. Anytime you sleep there, you get attack. It's not like they're coming to attack you. No. It's already there. Ah, God. Wey they bring down, I make crisis. So now when they come, they drop and say, so now these animals wey dey here, they attack us. They say yes. No be the day wey they come, no. They no fly from Abuja, no. They don put am for your house. That's why they say na rat wey dey house dey tell the one wey dey outside say food dey. So because they don plant am for your house, that thing na dey worry you until you dig am or remove am. That's why people dey call pastor, come dey search their house, break and dig out their juju. 'Cause na devil. More dey come. Share this video. We don discover one this morning. And put me in your prayer. Thank you.